Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiit peqatigiiffinni uummaarilluartut ilaattut taaneqarsinnaalluarunarpoq. Innuttaasunut ukiumut arlaleriarlutik aaqqissuisarput kalaaliminernik nerinerulernissaatsinnik suliniuteqartarpoq. Illoqarfimmilu pisunik qanimut malinnaasarlutik aamma sunniuteqarniartartuupput. Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiat januaarimi peqatigiiffittut ukiut 43 tannguaat. Tassunga atatillugu innuttaasunut ilaasortanullu kalaaliminnillerneq aamma ingerlanneqarpoq. Maniitsumi utoqqartaasut ilaat Hansine Lyberth aammalu Inorsk Lyberth peqatigiiffiup aallartisarnera annertusiartorneralu pillugit eqqaamasalikkersaartippagut. Ilaanni eqqaamasaqangaarput aamma uanga tassami ilumoortumik oqassaguma. Eqqaamanerpaarpaavakka uku ukiut akunnaalliinngikkaluarluta taamatut nalleraangat aallaqqaammut ilaasortarpassuaqarsimagatta suleqatigilluarnikkullu taanna peqatigiiffik aallarnersimallugu. Naleqarnerpaarpaatut maqaasinartutullu eqqaaqartarpakka toqukkut qimagunnikkut sulilluarnikorsuit taamanikkut Maniitsoq peqatigiiffik suulluunniit ingerlanneqaraangamik peqatigiiffilerillarpassorsuineq Maniitsormiut taama oqarsinnaavunga Maniitsormiuugaluarlunga ilumoortumik misigisakka tunngavigalugit. Taamanikkut suleqatigiinniannginnaarmat tamakku utoqqaat qiimallutik tassa massakkut sivikinaangaarama uanga ukiut 87-imi anguakkit. Sukkasuurujorujussuusimapput tassalu manna tikillugu suli peqqillunga napasinnaallunga misigisimaninni tamakkununnga peqarsimamma qujarujussuarpunga ullut akunnaat taanna ulloq nalleraangat aallartiffipput. Taamatut katersuut ataatsimoortaratta ullumikkut-una nuanneriaannaq. Inusi, tassa 1972-imi una peqatigiiffik Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiat aallartissimavoq. Taamanikkut pissutsit aamma allaanerusimassapput. Ila, ila tassa 72-ikkut maaniinngilanga. Tassa Kujataaniippunga. Ukiut 32 tassa Kujataani niissimallunga 2002-mi aatsaat maanga nuuppunga. Tassa taanna illu una ornittagaat tassa uagut pilersassimavarput maanga tikinnermut peerutigut. Tassa paasigakku aalajangersimasumik ornittagaqanngitsut taamanikkut. Siulittaasunngoriarama kommunalbestyrelsi qanittumik suleqatigalugu qujanartumik. Tassa Kujataaniillunga tamakkuninnga pilersitsinnikuugatta assigiinngitsorpassuarnik generaltimik tamaat isigalugu. Utoqqaat ornittagaat kommunalbestyrelsit allaffigiterlugit aammalu naapittarlugit angalagaangattalu ataatsimeeqatigisarfiupput aamma taakku. Tassa taanna naapittagaqarneq qujanartumik kattuffimmiit aamma annertuumik sunniuteqarfigisimavoq. Aallarteqqaaratta oqaluffitoqannguaq taanna. Kommuni taamanikkut Maniitsumi uanga misigisakka tunngavigalugit Maniitsormiunuku peqatigiiffilerillarpassuit, ikioqatigiillarpassuit, taamanikkut peqatigiiffiit ingerlalluarput aamma aallartikkatta oqaluffitoqannguaq taanna ataatsimoorfittut qinnuteqarfigalugu kommunit tunniunnikuummassuk taanna Inussip eqqaassaa. Inussip tikippoq taanna pappiara ingerlatsereersut taanna siunnerfigigalugu nutaamik ilaqaratta allat oqaluffitoqanngitsumik tassa taanna Inussip angumeraa ilumoorpoq taanna. 70-ikkut aallartilaarnerani peqatigiiffiit una aallartimmat pissutsit aamma taamanikkut allaanerussuusimassapput eqqaamaniarpara aamma suliffissuaqarnerup nalaani 70-ikkut aallartilaarnerani aamma sulisartoqarnerup tungaatigut aamma suliniartorujussuunikuuvutit. Tassami taanna annaanngilaq. Arnalluunniit peqatigiiffiit ilaasortaaffiginngilara kisianni ataatsimiititaliani toqqarneqartarlunga taamatut pulajartuaarsimavunga aammalu mianerisimavakka utoqqaat peqatigiiffiat aallartilluariarmat innimissimaqaanga taamanikkut aallartarlungalu pigama ikiuisartut aamma maani ilaasortaaffigaakku arnalluunniit peqatigiiffiit ilaasoqutigingaaraluarlugit ataatsimiititaliani ilagisarpakka tamakku killeqartikkakkit aallartarnerlugit taamaasillunga allaat formandimut atorninni allamik makku nukappiaqqakkut una Olsen qanoruna Inooraq. Inooraq tamakku tuumakkut inngisimaqaanga formandimut kajumissaarlugit taamaasillunga Inooraq pissarsiarinikuugakku kajumilluilu. Tassa kisianni pulaqqajuaannarpunga bestyrelsip iluani tamatuma iluani formanditut atunnaaginnarlunga ingerlatakka iluarsersuunnikuuvunga. Taamanilu kommuni suleqatigiilluartorujussuuarput. Tapersersuivoq allaat utoqqaat illua una kingulleq suliarissammat titartarneranut allaat siunnersuuteqaqqummatigut taamanikkut maqaasisaqarutta igaffeeralertipparput sungiusimasaminnik namminneq periarfissillugit uku nutaaliarsugit utoqqaat tamakku eqqarsaatigalugit inermani igaasartarfik tamakku iggaveerannguit pilersippaat soorlu suleqatigilluinnarpaatigut taamanikkut kommuni. Taamaattumik oqartarpunga taamanikkut Maniitsormiut peqatigiiffilerullaqqikkallarmata allaat aamma peqatigiiffiit peqatigalugit katersortarfimmilu takutitsiserluta. Inuiattut ullorsiorutta kanani oqaluffilluta eqqaani taamarujussuaq pikilluta pilersorluta nuanneq nukissarsimaqaaq. Soorlu oqareersunga kommuni suleqatigilluinnarpaatigut massakkut kommunerujussuanngoratta malugivara peqatigiiffiit suulluunniit soorlu kigaallattut. Taamanikkut ingerlalluarnartut misigisarput. Kisianni qujanartumik utoqqaat peqatigiiffiat una avataani suleqatiserineqarlunilu tassa ingerlalluartorujussuuvoq ingerlatarput maanngaanniit unitsinnagu ingerlammassuk qujanartorujussuuvoq. Inuup kattuffilerisarnikooqaatit utoqqarnut aamma kattuffiit utoqqaat peqatigiiffiit kattuffiat aamma siulittaasuuffigisarnikuuaat. Taassuma oqaluttuassartaa qanorlu utoqqarnut ukiuni taakkunani atuutereersuni pingaaruteqarsimanersoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa nutaaliarsuagasartoqartumik taava 84-imi aallartipparput peqatigiiffik taavalu taamanikkut raatiukkut aallakaatitsinerit, raatiukkut utoqqaat angalaartarneri tuttuttalerput taavalu aamma fjernsynikkut ilaanni immiussoqartarluni taavalu sineriassuarmut siammartarluni. Tassa taamanikkut qujanartumik erniinnaq ukiorpaalunngui aallartinneranni sukkasoorujussuarmik utoqqaat peqatigiiffeqarnerat terniassuarmut siaruariartorpoq taamanikkullu erniinnaraakasi allaat Qaanaakkut Illorsuarpammiullu allaat angullugu sinermi Kalmaaka kaajallallugu. Taamanikkut nuannersorujussuuvoq taamatut peqatigiiffeqarneq taama sukkatigisumik siaruartoq tassa. 91-imi kattuffik pilersipparput. Taamanikkut 20-t missaanni ilaasortaqalaarsimavugut kattuffimmi ilaasortani. Taavalu qimappara kattuffik, tassa 1993-imi siulittaasunngorpunga, taavalu aatsaat 2002-mi tassa kattuffik qimallugu. Taamanikkut 32-nik ila immikkoortarpaarput kattuffik. Taamanikkut assigiinngitsorpassuarnik ingerlatsisarpugut, minnerunngitsumik utoqqaat højskoliat 95-imi pilersitarput ukiut tamaatani 2002 tungaanut ingerlatarput taanna eqqaamasaqarfigaa nuannersumik. Sunik imaqartarpa? Assigiinngitsorpassuarnik tassa minnerunngitsumik utoqqaat sammisassaqartitaanerat ila. Taavalu aamma ornigassaqarlutik imminnut naapissinnaanerat assigiinngitsunillu nuannersunik illernariartunik ila. Taamanikkut peqatigiiffik pilersikkatsigu politikkimut annertuumik samminngilarput politikki tassa uanga isumaqartarama politikki allat suliassarigaat. Taamaattumik kisianni ukiut ingerlanerini allanngorartorsimapput taava politikki ilaatigut sammisalerparput utoqqaat højskolernerat iluatsillugu. Taavalu minnerunngitsumik aamma attaveqarluarnigut politikeritut annertusimapput kattuffimminngaanniit oqaloqatiginnittarnerit naalakkersuisunik kommunalbestyrelsinillu. Tassa taamaalilluta ukiualuit ingerlanerinnaani kattufferujorujussuanngorsimavoq taamanikkut. Maannaanngitsoq. Aammalu ataqqissaasut taamanikkut. Aap. Hansina, tassa utoqqaat peqatigiiffiata aamma aallartiarnera peqataaffigissarsimasat kingumut eqqarsaatigaanni ullumikkumullu tassa 2015-imiippugut. Utoqqaat pisinnaatitaaffii, utoqqaat sammisassarisinnaasat ulluinnarni inuunerat taamanikkumut sanilliullugu ullumikkorniit aammalu ullumikkumut pitsanngoriartorsimanerluni soorlu peqatigiiffeqarneq iluaqutigalugu. Tassami peqatigiiffeqarsimanngikkutta ullumikkut samanerujussuaq utoqqartut immaqa ajapiartussaagaluarpagut, tassa iluaqutaavoq pinngitsoorani peqatigiiffeqarneq. Aammalu taakku soorlu oqareersunga kommunimi suleqateqarluarneq taanna tunngavigalugu ingerlalluarsimavoq, massakkullu tikitaa tunngavigalugu taamanikkut soorunami naleqartitat ilaat tamakku, qanga pissusitoqqat annerpaamituk aamma pingaartinniarsimavagut, soorlu oqareersunga inuiattut ullorsiortut tamakku nutaanngitsut timmissaamiit tamakku manisanut allaat tamakku ammit saqqummersitillugit fjernsynimilu aamma takkulliisarluta immiunneqariartortarluta avataaninngaanniit sianertoqartuartarput nuannaraluta taamatut ilaa. Takussatsittarpugut, ingalluta sulerusulertarpugut tamakku tutsiuttaleraangata. Atorluarsimaqaagut nukeqarallaratta. Nuannersumik ingerlasimavoq aamma massakkut tikisaa eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit suleqatisserinneqartarput utoqqaat. Peqatigiiffiat maannakkut ingerlatsisugut aamma taakku qujanartumik ingerlatsilluarmata ilaasortanullu sullissilluaqalutik tamakku pinngunneqartitsimmata qujanartorujussuuvoq uagutsinnut. Tassa maannakkut soorlu una tungissinnaassut isiginnaalaaraanni, angalasarnerpassuit utoqqaat, nunatsinni utoqqarpassuit nunanut allanut angalasalereersimapput. Taanna angalasarneq utoqqaat kattullutik angalaaqatigiittarnerat nunanut allanut qanoq pingaaruteqartigaa taanna, Inus? Pingaartorujussuuvoq tassa, 2002 maanga pigama. Tassa sioralugu aamma angalaartarnikkuut nukilakka uanga siulikkulli. Kisianni 2002-mi maanga pigama tassa marloriarlugit Islandimut angalaartittarpagut taamanikkut. Peqatigiiffimminngaanniit. Taavalu aamma ilaatigut aamma Danmarkimut. Kisianni tassa kattuffik eqqarsaatigisagaanni tassa taanna kattuffik aamma pilersinnaqarami taanna nerpiarpia aamma ilaatigut isumagisimavaa sapinngisamik utoqqaat allanik aamma takusaqalaarnissaat ilaa, nunatsinniinnaq pinnatik kisianni aamma immaqa nunarput qimalaarlugu. Tassa taanna aamma kattuffiup ukiorpassuarni aamma ingerlataasut assigiinngitsut taamanikkut pisarsimapput. Tassa taanna aamma utoqqaat takusassatigisartorujussuuvoq nuannaralugu aamma eqqaamasassaminnik ukiorpassuit kuiorsinnaanngisaminnik aamma pissutigisartut. Piffissami kingullermi utoqqaat peqatigiiffiata Maniitsumi nunatta pissarititaanik atuinnerulernissaq siunertaralugu kalaaliminernik atuinermik nutaaliortarlutik ingerlatsisarput. Meeqqat inuusunnerusulu kalaaliminernik nerilernerunissaat anguniarlugu. Tamannalu suliniut pillugu ullumikkut peqatigiiffiup siulittaasuata Ole Kreutzmannip aammalu suliniummi suleqatigisaata ilaata Brugsen Maniitsumi siulersuisuni ilaasortat ilaat imatut nassuiaateqarpoq. Tassa ukiut 43-nngoratsigit ukiut marluk qaangiuppata 45-nnginnissaannik piareersaatigalugu ullumikkut misinnartissimavarput nereqatigiinnermik qaqqusagullu ilaasortagullu illoqarfimmiullu suleqatissagut siunissami. Siunissami suleqatigigassagut taamaalilluta aamma nassaariartorpagut. Taanna kalaaliminernik ima tunngavigalugu suliarput annertuugami. Meeqqaninngaanniit inuusuttunut utoqqarnut taanna sunniuteqaleriartortoq Maniitsumi kalaaliminernik. Taakku suli annertusiniarlugit pilersaaruteqaratta. Taamaattumik issiaqatigaa Brugsenip Maniitsumi siulittaasua Ulla Skifte. Taannalu qanigut suleqateqarpugut, suleqatigiippugut. Ulla Brugsen Maniitsuminngaanniit tassa utoqqaateqatigiiffiat aalajangersimasoq suleqatigissallugu una suliniutaanni nunatta pissarititaani inuusunnerusunut saqqummersitsisarnermut aamma tamulitsitsiarnissamut tunngassuteqartunik suliaqarput. Soormitaava toqqarsimavisi taakku suleqatiginissaat Brugsen Maniitsuminngaanniit? Utoqqaat Peqatigiiffiata aaqqissuussaa tulluartuusorigatsigu suleqatigiinnissaannik saaffigaagut. Sutigut suleqatigiippisi? Tassa aallarnisarpugut imatut, massakkut piareersarnitsinni oqaloqatigiissutigivagut uagut nioqqutigisagut kalaalimerngit Brugsenip nioqqutai atorlugit. Taavalu utoqqaat peqatigiiffiata toqqartussaavaa kikkut suleqatigissanerlugit. Tassani uagut suliniutitsinni eqqarsaatigisimagatsigu inuusuttut, efterskoliusinnaavoq atuarfik, Kilaaseqqap Atuarfiani inuusuttut tuaqqat. Taava piareersarfillu. Taava tassani aalajangiipput utoqqaat peqatigiiffiat piareersarfik tulluartuusorivaat suleqatigereeramikku aamma taanna suleqatigissagipput. Taamaalilluta tassa Brugsenip utoqqaat peqatigiiffiat tapersersorusuppaa suliniarneratigut taavalu uagut aamma nammineq taakkua inuusuttunnguit kalaaliminertornerulernissaat anguniaratsigu tulluartuusorigatsigu taamatut suleqatigiinnissatsinnik. Ole, tassa suliniutersuup utoqqaat peqatigiiffianninngaanniit annertulaartukasiuvoq aamma piffissami sivisuumi ingerlalluni. Soormitaava peqatigiiffissinni aalajangersimavisi suliniummi taamaattumik aallartitserullusi, una taanna peqqutaasoq? Tassa qangalili aamma siulliit siullersuugartut peqatigiiffitsinni utoqqaanerit aamma ila arlalippassuit qimagutereernikuupput toqukkut nuliaralu. Nunatta pissarititai atorluarniarlugit aamma ukiakkut nunami katersuusarpugut tamakkuninnga nerisassassanut atugassat. Taamanikkut imatut nilliatinik ajoqqugut kisianni massakkut nuliara toqoreernerata kingornagut isumaliorsimagama aqqutissiorteqqissallugu taakku ingerlatagut. Taamaattumik utoqqaat peqatigiiffianni taanna isuma aallartissimavarput peqatigiilluta utoqqaallu. Tassa maannakkut maanga killeqalerpoq. Inuusuttut aamma soqutigileriartoramikkit nunatta naasui pissarititai nerisassanut atorluarsinnaasut. Soorlu siullermik immiussinermi takugut qanoq inuusuttut aamma soqutiginninnerat. Taamaattumik tamakku tamarmik nakoqqorsuipput. Taavalu Brugsenip massakkut suleqatigiinnera pingaaruteqartorujussuuvoq utoqqarnut. Aammalu piareersarfik Liljeholmilu. Taamaattumik tamakku ataatsimut katillugit isumaqarpunga kivitassaq imaannaanngitsoq aammalu qilanaarnartoq. Inuusuttagut nerinerulernissaat pigisatsinnik. Neriumminarsarlugit misilittarlutigit aamma atortorisagut pitsanngoriartortillugit Maniitsumi. Taamaalilluni siunertaq isumalluarpugullu Maniitsoq tamakkununnga qitiulersinnaanera anguniarlugu. Aamma siunertaraarput Maniitsumi ila uagut takornarianik sarsuaneqarnertaratta tamakku nunatta pisussutai iluaqutigalugit aamma takornariat Maniitsumi pisalernissaat. Tassa imaat taakku suleqatigilikkagut maannakkut inuusuttut ukiuni arlalinni soqutiginnissimapput aammalu namminneq nunani allani attaveqartarnermikkut aamma massakkut atortorisaarutit atorlugit qarasaasiakkut qanoq ilillutik tamakku nunatta pissarititai atorluarneqassasut Krimit akuuteqanngitsoq nakorsaatit tamakku. Imaat kakillarnat assigiinngitsorpassuit Ilumoorpunga nunatta pisarisaannaasut kingullermi suleqatigiinnerput tunngavigalugu 1500 assigiinngitsut imaat suliassagut. Kisianni ingerlaqqittussaapput aamma taakkua ingerlaqqinniarput inuusuttut. Ukiut tulliuttut suleqatigiinnerput nangeqqinarparput annertusullugu. Taamaattumik isumalluartorujussuuvugut qiimmallutalu qanoq tapersersorneqarneq paasigatsigu. Taamaattumik siunissami isumalluarnartorujussuuvoq taama suleqatigiinneq ingerlalluinnassappat angusassavut mikivallaarunanngillat. Maniitsoq. Aamma taamaalilluni suliffissaqarnissaq annertulissaaq. Tamaasa tamakku kivinneqassapput. Nunatta pissaritilaanut taassoqarigami kalaaliminernik siornatigummi tamatta malugisimavagut ila. Taamatut igani ataasiinnavik igasarluta. Siulitta taama nerisarmatigit. Kisianni siulitta nereriaasiat aamma attapparput kisianni nutaaliorneq massakkut tassa ingerlatilerparput. Tassami pissanganarpoq taamatut suleqatigiinnissarput. Taamaammat aamma toqqaasimavugut taakkua kalaaliminiutigut atorluarlugit taamatut suliniuteqarnerat tapersersorusullugu. Pingaaruteqarmammi ullumikkut ullutsinnut inuusuttut peqqinneq ila peqqinnartunik kalaalimernik taakkua aallaaviusorujussuupput. Taamaammat utoqqaat tapersersorusunnaqaat aamma uagut ukiut matuma siorna arlallit Kalaallit Nunaanni Brugseni. Tassa taanna anguniagaa tassa siullermik Narsarsuarmi eqqartorneqarnikuuvoq aammalu Kangerlussuarmi. Tassa ukiut arlallit eqqartorneqarpoq kisiannili piviusunngortinneqarani. Kisianni atuisunut taanna misilinnikuuarput maani Maniitsumi atuisut unnoqartillugit. Aamma Arctic Finfoot peqataavoq tassani annertoorujussuarmik. Taanna aamma nuannerpoq. Taamaattumik ulluinnarni kalaallit igariaasaat qanga taannaannaq pinnagu aamma nutaaliorneq. Taamaammat utoqqaat pissanganarpoq suleqatigiinnissaa aamma taanna piviusunngortinnissaa atuisunik nuannissaq. Tassaana 2012-imi isumasioqatigiinnermi atsioqaratta ikinngutigineratsigit Nuussuarmiut, Nuussuarmiut utoqqaat ima isumaqarluta. Tassa Upernavik Avannaami. Suu, ima isumaqarluta uagut pisinnaanngisagut tassanngaanniit Avannaamiunik pisinnaallugit. Taavalu Avannaamiut pisinnaanngisaat uagutsinninngaanniit aamma pisinnaallugit. Aasaq siullermeerluta taanna paarlaassaqatigiinneq. Uagut tuttuni nassippagut Kullorsuarmiut. Taava uagut nassiussarsivugut mattannik, qilalukkallu neqaanik. Taavalu Inaluk qanoq taasarnerpaava Avannaamiut. Imaat qilalukkat inalugai mattannik immerlugit. Taavalu taanna neqi ooriaasia aamma imaat nuliama sungiusimareeramiuk. Taava uteriaasia ilarlugu ooqqinnagu aappaartumik neriuminarluni. Taamaattumik aamma taakkua miilakkagut ingerlaqqissapput. Taavalu Kullorsuarmiut ikinngutigigatsigit aamma ingerlaqqiffigissavagut. Soorlu tamakkua suliassaragut siunissami. Aprilimi pisussaq una naggatatungaatigut immaqa eqqaaqqalaarsinnaavoq, qaqorpiarmi pisussaq aamma suna imaassava? Brugsenimi taamatut saaffigimmatigut uagullu saaffiginnerat tunngavigalugu ataatsimeeqatigalugu aallaqqaataasumik. Taava tulliani aqagu uagut siullersuisut maani taanna oqaluuserisavarput. Taava ullut isumaqatigiippugut, taava ingerlaqqinnissarput tulleq uani sapaatip akunnerani ullulissavarput piareersarfillu aamma attavigalugu. Taamaalilluni Lille Hornimi aamma peqataalluni ineriartorteqataalluni saagut taamaalilluta suleqatigiinneq inuusuttunut sammissaammat eqqanullu.